Nō te rangi tonu nei, whakapuarengia mai ai ngā tatau ki tētahi papakāinga hou kei te takiwā o Ōtangarei i te Whanga-a-Rei e tū ana. Ko te manako ka tū te papakāinga rā hei whakaruruhau mō te hunga kāinga kore, ā, hei whare āwhina hoki i te hunga e pōkaikaha ana. Kei a Te Ōkiwa McLean ngā taipitopito. E whiti ana te rā ki runga o Ōtangarei. Nā whare hāpaina, ka whakaae koutou ko tēnā te ingoa o ēnei kāinga. I te tuwheratanga o tēnei papakāinga hou. E mahi ana a ki mātou rōpū ki te hāpai nā kaupapa, hāpai te mana o taku whānau, e hāpai i roto i tēnei kāinga. Nā te Minita Whakawhanake Māori te papakāinga kaupapa Māori tuatahi nei i whakatuwhera, me te aha e ono katoa ngā whare taupua. Ka mahi ngātahi a MSD ki te taha o te Tarati o Te Hauāwhiowhio o Tangarai, ā, ka whakaritea ko wai, ko wai ka haramai ki ēnei o ngā whare. He tata ki te 900 tāra te wāriu o tēnei papakāinga, Hei tā Kaipo he kaupapa whakapiki ake i te hapori e pā nei i ngā pēhitanga huhua. Heoi hei tāna he mahi papatoi ake te whakaū i ngā whānau. What it is, we had whānau that's been abused over generations in one form or another by the system, so it was earning their trust and respect for us to be able to offer other services to awhi them through the process. Ko te aronga nui o te kaupapa nei he whakaahuru i ngā whānau e pōkaikaha ana me te kāingakoretanga me te pōharatanga. Inā rā 60 ōrau o ngā whānau o tēnei hapori he mātua takitahi, me te aha koinei tonu te tīmatatanga. Kua harikoa te ngākau, nā runga i te tino mōhio, ā, kua whakatō te whakaaro kei, ā, kua puta mai te whakaaro kei waenganui tēnei o ngā hapori, ā, ko tā rātou whakautu mai, ā, ki a mātou, ā, mō ngā, Nā tāngata kore kāinga kei Otangarei te whakautu mō ngā āhuatanga ki Otangarei. This is a starting point for us, this is our flagship, we looked at rent to buy, I'd like to look at home ownership as the goal for our whānau, but in saying that we still have to address the issues, we still have to provide hope in terms of work opportunities, so we have those in-house in terms of work ready and employment. Ā tērā wiki ka hūnuku ngā whānau ki ō rātou whare taupua, eke ana te kōrero mate kāinga tahi, ora, kāinga rua. Te Okiwa McLean, Te Karere,